Tungphwla laijak habar Manipur srangsalo northeast ni haste Churachandapur hangkor ni tongnai rok himbotok khlaimani no tui habar Tungphwla laijak Manipur to basically belonging to caste ni sanlai mung no tui himbotok khlaika Tribal Student Union Manipur a himbotok ni simi ab original people tei mete bosono tui habar Tungphwla laijak abohai jorao salo Manipur ni mantri okra N Biren Singh bai koksungkha kendra swarashtra mantri Amit Shah northeast ni a haste ni faising naharjak kendra bo haste habarno tongkisang ni bagwi kendra ni bwkhaktwi rapid action force rwjakha tei khaksa phasingkhe Manipur ni char hangkoro 144 dhara no rwjakha salba ni bagwi mwthagwi rwjakha internet ni sebbo tei khaksa phasingkhe Manipur ni mantri okra N Biren Singh salo saka Kainwi bosongni bisingo kahamke kokno serai khlaiyani bagwi no abohai patimung patika habaro tongkisang ni bagwi army rok flag march khlaika tei habar ni phasing naharjak kendra ni bwkhaktwi Bureau Report Kokkorang